Star Wars Poar ur spinoù eo. Ur film cheutañ voe skignet e 1977. Ha petra voe krouet e 1977? Ya, skol cheutañ Diwan. E 1973 en doe deuet George Lucas e Breizh. Ma ne gredet ket an dra-se, setu fotoioù. E-pad e vakañsoù en doe deuet e Tiberen a vez debret petra? Ninichao. Ha neuze en doe bet ur soñj. Sellet doc'h ur gwenn-ha-du. Petra zo? Nav bandenn. Nav? Dre zigouer eh eus nav film Star Wars. Met n'eo ket tout. Kroget eo get Star Wars poar, èl ur pider bandenn wenn aveit ar re Vreizhel. Nav nemet poar ur a pemp. Pemp bandenn zu aveit ar re Vrec'h-Uhel. In Oriant, petra zo 'bar ur por? Ya, ul falc'hun Millennium. Hag i pleuveur Bodaou. Petra zo? Ya, steredenn ur marv. Bremañ e ret deomp sellet doc'h an tudennoù. Da skouer Obi-Wan Kenobi. Get ul lizherennoù-se e posupl skrivañ kenavo biniou dre zigouer. Met n'eo ket tout. Bout zo un dra iskis get ur robot anvet L2 D2. Petra eo el vogalenn lizherennek? Ya, an E. Ha petra eo reiñ L2 D2 er filmoù? Ya, Eñ a rede evel er redadeg. Ne c'hellet ket lâret ma ne c'houiet ket netra.